Tekilangjun Subsidiary Health Center along ason akisung kachitong nangabuthak kachingwai. राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान अहम की कीमता नालों लाख आतंका का पनाह जेंखा थेसोबेल अलों अरोनरे पेन के पोना थेंपी के नेबदुन कार्डम पिन्यादा बेटा लों पेनिली समी जिलिहन सपी नॉन बेटांग तोन पेन अर्जिक था Tekilangjun Subsidiary Health Center along Probjin pen ahoy arpong pen Dr. atum kedo ke thak aboha nang kimpi nang jipusi HMC atum Karbianglong Autonomous Council upon Stationery. Nong Krepli Korkanthi constituency kaparlo Tekilangjun Subsidiary Health Center along Vosik ni Painar Kep Arni Borphai Krehini malom Hospital Management Committee mate Thihek pen HMC a Chairman Ronson Killing Klembang Phubor Singh Hanse Dhoni Tokbi Ojoy Independent Lok Chirok Tok Manpeng Kido atum Humri Damsi Bangso Hospital along akinang sod alama puthak Dr. Padmasri Ronghangpi lapen hada Klembang atum pen Chingki Jithan Padopon Laso ahot halaso a health center along Sayar Pukitangdam Nurse Inut Aphanta Manpeng pen Karcho Padopon Tekilangjun Subsidiary Health Center along ahoy arpong lapen kido abaha ka vedera joksi thedung akisung chitong nanglo Lapen Bangso Hospital along kiklem atum doo apita kesang jiapan aboha ka vedera joksi ajo phirlo tong sakot keso deratum tebok head adim se kachilang abarsa aviderlo anparta ejhak staff atum kibang kedam ka helo wenga jok arniwang kebang ber nang jiadem apora tengpen kapali thikte deratum ta dolo Halapu Hospital along pen ason ahor mukang bonang ta dokoklo pusi HMC atum pen pachinipon Mane nilum Tekilangjun ison ilong hedunga area pen isi hospital lai hanlo tada kisugi uni pen danglok kethe delivery pen danglok kapek ramene ditum ladak si selangbo nang litum ani usoi pen isi chuning rigangtung Bangso Tekilangjun Subsidiary Center Health Center Hospital long nilitum kadori thekdamlo non hejong sitame nilitum ala so area long medical along lang apam atau yang hudet lo, ati kang hudet alam tegela lo, laso hospital long boundary kabe, lapen aku ison alam ke doktor atum ke doji, aku tar do wifi sitame repairing re, lahaya joini pensi ladak Tekilangjun laso hospital along, laso asu asa hormu kangku laso nilum tek ponong lo. Bangso Subsidiary Health Center along ahoy arpong lapen kido aboha Probjin penang selam pinang jipusi Karbianglong Autonomous Council ke jalin CEM Tuliram Ronghang Medical EM Khonsing Rongpi lapen EM Rajuti so tumapan kachuning rate padupon Dokmoka pen Samsung Inti Karbianglong Live Kedamtang ningkan suri hini rakre trok aningkan pai kre trok si Lumbajong Block pen DAV School awai kangarlo RMSA scheme pen 100 bedded girls hostel Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Arideng pen kangpu pon ahem amu kapawang vedera jok bhut bangla ahem RJ Chimandet Jongdame Karbianglong District Arlota ason kaching thoranat akinang sotpura lo kacharli alsomar school pen ahem heloving rang atumta do pura Assam Sarkar atum pen nangkelangdun kapang chingang thekateng pen DAV School awai kangalong Rashtriya Madhyamik Shiksha Abhiyan scheme pen 100 bedded girls hostel ahem kimponlo Langdam sinang bangso ahem surihini ra kretrok aningkan pai chiklo kretrok si arni DAV School lo kacharli alsomaratum hostel kapadoji aphanpura Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang arideng pen ingpuponlo Bonta isi ningke oi memeya bangke ili tuma khayalong kachingthur amu kupi ahormulo mapu chini bangbe binonglang Halapu Karbianglong Autonomous Council kachari atum sitami ki ongdong atangka pen kasela mahem kachilana japan RD kachipi thek bangbe derajok hemar lopen pang thek the amoni ratum rihing amiari paheng nolap anpinno lapen table chair hai hoi war hok chojok kanghuatum inghuponno Non amat hemar loki dotang ahormu sitami kalana abang mate kilang chari abang kabedera jok lak atangka ahormu na hok laplo
La ancha takalilang bangso RMSC ahem thepo arlo langdam lote konane a ing nampi a josi kikim damtan ahem asonsi thengpi thengprang pen chenglok bap rikang jer hupsi inodvet arlo kilodam chokji phanta kaphere awok chunghursi dokoklo Lasi Sorkar pen kaching thur amo kilong tang ason an ki Karbenglong Autonomous Council kachari asong japo atum pendanglok kidoan radatum kachilang chari anat RDGP rinti asonte meparji Roshan Hansen report Karbenglong live Non malomso dihina mopan bertang terpanik sina Protect your pigs from African swine fever. African swine fever is a viral disease of both domestic and wild pigs, which spreads quickly and kills most of the infected pigs. Humans are not affected by African swine fever. Sign and symptom: high fever, loss of appetite, depression, weakness, red, blotchy skin or skin lesions, vomiting, diarrhea, coughing or difficulty breathing, abortion, and sudden death. Prevention: no treatment and vaccine for African swine fever. Stop entry of visitors. Don't visit infected areas. Keep the pigs in enclosure. Separate the sick animals. Do not leave food in areas accessible to wild pigs. Dead animals should be buried scientifically. Use bleaching powder about 10 to 15 gram or liter for regular cleaning. Use potash for food bath and 0.01% solution, 1 gram or 10 liter for spray inside sty. Keep in constant touch with nearest veterinary doctor. For more information, contact District Animal Husbandry and Veterinary Office, Karbi Anglong Depot at 8790-536892 or 700-280-3658. MS Punctual Stationery. Just step in once and feel the difference. MS Punctual Stationery at Rongkhelan, Dipu Manja Road, near Don Bosco Higher Secondary School, Dipu, Karbi Anglong, where you'll get all things available like groceries, beverages, and personal care items. Here you will also get necessary household items like electrical items, gift items, mixer grinder, table fan, ceiling fan, rice cooker, and many more. Shop to the fullest and get 5% discount on stationery items and 10% discount on household items. Dihina mopi puthar betar jupan thuik lona. Pining surihini ra ingkoy aningkan dhentaghat totlun rongphar arong ariso ejangatum HSLC asat langalong mesen ang theki undun bankre thok atumaphan anso se aningka parung ponthujia phanpura risonimso atum chepatir piponsi karcho asai dengpon. Kidamtang wo signified proxy arnikangsam porphai phora achiti malom dhentaghat totlun rongphar arong along risonimso atum chepatir piponsi rongasar burasing rongphar ahem theko balong HSLC asat langki undun bankre thok abang phuabang phiatumaphan karcho asai padobon. Ronga klengsar po singjati so ahin pen kachepa hem phupon amai along aluhi aman pen dongka chingthu high school lo thanbang ram singh teron vidya singh hanse KSA President Joy Singh Tiso, Kam Singh Tiso, Bora Singh Hanse atum pendanglok ong dung atum chitong dun. Bangso mayalong lo Charlie anat anso sike paprang dun thekjapan bidi sore thantekang se ning pathetekang. Anparta chinthong asar sukur sing rongpi ahin pen lo epak pak ni kachinam along un anke nang cherap chito dun pupusi aning parung tekang. Sonsi totlun rongphar arong lo kacharli anat anso sike paprang dun thekja phanse lapuson asai rong asar lapen rong ke charya tumpen chingbai ponsi pining pen karcho asai pangcheng ponlo.
ni tum pini bangso sai deng pon lo pen deng det pen ni no nang thek chelong no bangso rong ri soi jang ko an si lo ko charling bu pini ni sela khapen ni chilong pon no la an lo ko charli bang do si bangso rong amen la bang ke tot lon rong phara rong janta ghat kona kondisin sila na pang la bang ke kor kan thi tapi pini la sokar chu long ni tum bang ko an abang pi ke pa sa tama ja chu pon long ni tum bangso kar chu long pen ke bang deng kun la bang ke truck pen ke chingsi ke long dun la bang ke bibi son terang pen hiniang deng ke long te second division ke long la bang ke thom la pen te ke thom te third division ke long la bang ke an parta bang sokar cho amai long ong dung ki theki ding atum aning kaparong dun pen chenglok bidi sore ki pite kanga jok singja ti so ahin pen choro pon se korwang thu pajordon dong mokak ran samsing ingti karbeng long live West Karbenglong District Heroni Southern Range Angkang Jengkha Thesobil Arong along Vosik ni phai narkep arni Adap por phai narkep ra achiti malom aron re pen thengpi kipon ihum agari forest asai ki nebdon check Corona war pen ajok det piangkang lockdown ki bibo mapora hut sitami Hamren Division Protection Ranger Sikari inghi alang limit thang asai arpu chiteng ni pin pen asai ka chiklem ba mahut kidam tang Vosik ni phai narkep arni Heroni Thesobil along ihum AS02 BC1439 Tata Mobile Agari along Aron Ray Mati Thangnat alo obipin pen kipon athengpi nebdon long check pusi Ranger inghia sanghopen pherangkia tumapan pachini Alang lika pachini thuatengke Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghangpen abatai Karbianglong Amidu kapachanjia phanpura ingnam rai komasai khia tumpen mai ingni rakling bomlo Laso tengsi nili sitami Karbianglong Autonomous Council kapethik arona tengpen sai cheklem ponsi kinebdonlong bangso thengpi Forest Act arona tengpen kangsai ponchiaphan dongkamokam Range Office in Charge Bidyotpal Ronghang arideng khodai damle Lapen akang tui ang dengan kangsai jiaphanta chisik pon lobusi Ranger Sikari inghi pachini thengpi playing ajat nang kira pon theklo masin itu retake lo laben document jata ave masin itu as per sijalis attack ben forest regulation ek attack masin itu sijalis semar sinon mangke daso gari mangke dongkamukam range office of save custody non mangke dongkamukam ban kabon militi sopi Karbenglong live Pinia Abirta ke lapon sa kang tonik lo domi thakme kardom